أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Цебе ккун нилъеца букӀана Шазили тӀарикъаталъул тӀоцебесеб цӀа гьебин абун, أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه абураб сигалалъул абулеб, астагъфируллагь, Аллагьасе руссин. Гьебги букӀана жиндир мунагьалда мукӀурлъун, Аллагьасе мутӀигӀлъун, гьарун араб мунагьалда ракӀ бухӀун, ракӀ бекун, Аллагьасде хьулгун, Аллагьасул гӀадин-цӀобалде хьулгун, Аллагьасе вуссун тавба гьабулев чияс. Гьеб гьаб бицана нилъеца цебеккун араб. Жакъа бицине буго, иншаллагь рахӀман, гьеб Шазили тӀарикъаталъул кӀиабилеб цӀаялда, гьелъул вирдалъул. Гьебги буго нилъер хирияв аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, салат битӀи. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم абураб къагӀидаялъул салат буго гьеб. Кинаб жо лъалеб. Гьанже, хиралзаби, лъидеха нилъеца салат битӀулеб бугеб? Нилъеца салат битӀулеб буго нилъер хирияв аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьев вукӀи нахъ чӀвазе рес гьечӀо лъиениги. Мисаллъе, гьадир данделъун руго аварагасде салат божулел, гьев вокьулел, ислам дин жаниб ругел, ислам дин жаниб, тӀарикъат жаниб лъугьарал, гьел чагӀи, гьалас гӀемерисел данделъарал чагӀи. Гьадинал гурого, жибго халкъ босанани, тӀубараб халкъ босани, гьенибги гьев вукӀиялде инкар гьабизе кӀолев чи гьечӀо гӀадан. Щайгурелъул цо щив чи вукӀаниги, жив лъугьанани, гьев вукӀиялде инкар гьабизе, гьев чиясул жиндирго гӀакълуялъул жалалъи букӀиялъул суал ккелев цебе. ГьедигӀанги баян буго гьев вукӀи. Гьанже кинавха гьев вукӀарав? ТӀадегӀан Аллагь вуго Халикъин абула гӀараб мацӀалда, жинца бижулесда, жинца щиб жо букӀинчӀеб бакӀалда букӀинаб бижулесда. Гьелъие гьаб дуниял букӀинчӀо, ракӀ-моцӀ букӀинчӀо, зоб-ракь букӀинчӀо, щибниги букӀинчӀо. Живго гӀицӀав Аллагь вукӀана цо. Гьеб жив вуго ТӀадегӀан Аллагьас бокьана, жинца бижизе зобги ракӀги, жинца бижизе бакъги-моцӀги, жинца бижизе дуниялги ахиратги, жинца бижизе дуниял тӀад бущин жоги, кинабниги жинца бижараб щиб бижизе бокьана, Аллагьас бижизе бижана. Щай гьадин бижар, щай гьадин бижар абун кӀутан чагӀазул суал. Аллагьасул сипатазул цо сипат буго ирадатин абураб. Гьеб магӀна щиб? Жиндие бокьун гьабулев вукӀин цо жинца гьабулев жо. Щай бакъ гургине бугеб, ункъ-ункъине гьечӀого? Аллагьас гьедин букӀин бокьун. Щай сордо-къо хисулеб, цохӀого къо букӀинчӀого? Аллагьас гьедин букӀин бокьун. Щай гӀадамазул кӀиго бер бугеб, цо гьечӀо, ялъуни лъабго гьечӀого? Аллагьасе кӀиго букӀин бокьун. Кинабниги жо Аллагьас бижун буго жиндие бокьараб куцалда. ТӀаде суал гьечӀо. Гьанже Халикъ вукӀана Аллагь, жинца бижулев, букӀинчӀеб бакӀалда жо букӀине буго. Махлукъ буго жинца бижараб жо, жутту нахъияб хутӀар кинабниги жо. Гьеб жинца бижараб махлукъалда жанив нилъер авараг вуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бищун тӀасияб даражаялда. Гьеб махлукъалда жаниб инсан вуго къиматив махлукъха, цогиялда данде-ккун. Масала, гъветӀ-ххедалде, масала, руччабазде, хӀайваназде, хӀинчӀ-гъветӀалде данде-ккун инсан хедигӀан къиматалъул чи вуго цӀакъ кутакалда. Я капур вукӀанигиха. Щай жакъа гуругеха, тес гъусуллъи ресул. Лъаларо ахир хадус вачӀунеб заман щиб букӀине вали. Аллагьасе гурони. Гьединцинги инсанияталда гьоркьов, киналги инсан адамалдаса гьоркьов. Нилъер авараг вуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бищун хедигӀан къиматаб даражалъул жо. Мисалалъе, Адам авараг вукӀана, гӀалайгьиссалам, тӀоцевесев инсанги, тӀоцевесев аварагги. Аллагьасул гъодинаб къадар букӀун, Адам аварагасухъа цо хатӀа ккана алжаналда жаниб. Мун гьеб гъветӀалде гӀагарлъуге ин абун букӀана. ГӀагарлъанаха. ШайтӀас мекъи ккезе гьавун, гӀагарлъана, квана гъветӀаса пихъ. Гьебмагьа Мунагь ккана. Гьанчи гьеб сабаблъун тӀаде Аллагьас Адам авараг, гӀалайгьиссалам, дуниялалде витӀана, рещтӀинавуна алжаналдаса. Гьеб мехалъ гӀемерал соназул гӀодана Адам авараг. Гьарана Аллагьасде: «Я БетӀергьан Аллагьила, дуца жив МухӀаммадие гӀоло нидас аслу гьавила». Гьенав. ТӀадегӀан Аллагьас жив уста, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуда МухӀаммад щив лъалевин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Адам аварагас абулеб буго: «Доб гӀаршалъул хӀубада жиндир хъван бихьанила, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь абун», саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Жиндаги лъалила, дурго цӀалалде аскӀоб дуца ищун дуе хирияб махлукъатлъун гурони цӀар лъоларелъи. Гьединлъани жинда дуе ищун хирияв гьев МухӀаммад авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам вукӀин. Гьес жинцин гьаруни дуда, гьесул шапагӀаталлъун. Гьесие гӀоло аслу гьабе дица инан гьарулеб Адам авараг гӀалайгьиссалам ТӀадегӀан Аллагьасда. Жеги вижун гьечӀо авараг. Бугилха инан Аллагьасинги, гьеб гьедин бугилха, я Адам, инан. Гьедин МухӀаммад авараг гӀалайгьиссалам, гьедин жиндие ищун хирияв вугилха, гьесие гӀоло нуж аслу бугилан. Лъел лъала Муса авараг гӀалайгьиссалам, ТӀадегӀан Аллагьгун гаргадарав вуго Муса авараг гӀалайгьиссалам. Щив цо-цо авараглъи цо-цо батӀалда мугӀжизатлъун букӀуна. Цо-цо къагӀида букӀуна, щив цо Аллагьасулгун. Муса аварагасул гӀалайгьиссалам Аллагьасул гаргади букӀуна. Цо гъодин араб мехалъ гаргадизе, Аллагьас амру гьабуна Муса аварагасда гӀалайгьиссалам, дуца дур хьитал рахъейин абун, цо бакӀалда тӀад лъугьа, цо ракьалда тӀад лъугьине. Рахъана гъос хьитал, гьел бацӀцӀад бакӀалда тӀад лъугьана цинги, тӀадегӀан гаргадизе. Нилъер аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, МигӀраж гьудулалъ абуна, дуца дур хьитал тӀаса рахъуге, инав. Дур хьиталда бугеб хӀуралъул баракат гӀаршалда букӀине инав. Аллагьас гьеб даражалъ авараг вуго нилъер, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цоги, цо чанго рехсеял руго, гьанже гьаниб халалъин алхӀамдулиллагь, щиб-щибаб бицинаран щибха. Гьадин букӀине буго, гьадин букӀине буго, авалев вукӀана Аллагьас Мусадехун усун, Мусас авалев гӀалайгьиссалам, гьеб жинди умматалъе кье БетӀергьанин. Гьеб жинца МухӀаммадил саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам умматалъе цӀунун буго, я Муса, ин авалев вукӀана Аллагьас Муса аварагасда гӀалайгьиссалам. Цо гьадин рехсолев буго, цоги рехсолев буго, цоги рехсолев буго, гьанчи ахирдун Муса аварагас авалев буго, о, живги вукӀанин гьев МухӀаммад авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам умматалъул чилъун абун. Ва цо Муса авараг вуго чӀахӀиял аварагзабазан цояв, гӀалайгьиссалам. Гьес абулев вуго, живги гьев авараглъиялъул даражалдаса гьес тӀаса бищулев вуго, МухӀаммад авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам умматалъул вукӀаран живги абун. Гьеб инсанияталъ гьоркьоб ва нилъер авараг Расуласул къимат даража буго. Гьанчи малаикзаби руго Аллагьас рижун, жидеца щибги гӀасилъ гьабуларел махлукъал. Амру гьабуралъе мутӀигӀлъи гуреб, тӀокӀаб жо жидер гьечӀеб, гьава гьечӀеб, напс гьечӀеб, гьимагьа. Гьал гӀицӀал Аллагьас гӀибадат рукӀун гьедин руго малаикзаби. Гъоги цохӀо даража гьечӀо, тӀад даража буго. Ва гьал чӀахӀиял малаикзабазул вуго Жабраил малаик, гӀалайгьиссалам. Нилъер лъала МигӀраж гьудуялъ, ТӀадегӀан Аллагьас нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам Жабраил малаикгун цадахъ эхеде рахунеб мехалъ жиндиего аскӀове. Цо бакӀалде щвараб мехалъ, Жабраил малаикас абулеб нилъер аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьанчи мун мунго а, ин абун. Я Жабраил, дуца гьаб хӀинкъараб бакӀалда дун щай рехун толев, дунго айин абун. Гьин абун нилъер аварагас Жабраил малаикасда. Жиндир тӀокӀаб даража гьечӀо Аллагьасе гӀагарлъиялде, ин абулеб Жабраил малаикас. Дир гьаб бакӀалда макъам лъугӀана, ин абун. Дур макъам жеги эхедегӀан буго, мун гьанчи мунго а, ин абун. Гьедин мисаласан те бичӀчӀулеб буго. Нилъер аварагас Аллагьас цеве цӀакъ къиматияв, эхедегӀан даражалъул чи вукӀин. Цо сураталда абулеб буго ТӀадегӀан Аллагьас, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва рафагӀна лака зикрак», ин абун. Дица дур рехсей эхеда борхилинха, я МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Кин рехсей эхеда борхун бугеб? Жакъа къоялъ ругел абула 1 миллиардги 500 миллионги чи бусурбабазул дунял тӀад. Гьеб цо миллиард, ам цо кӀалдисан къватӀибе бигьаго лъугьин гӀоло. Цо биххилин нилъ гьеб цифра, биххилин нилъ. Миллиардин абула. Миллион цӀикӀкӀар жо хъацӀа гӀемеру миллион. 10 миллион гуро, 100 миллион гуро, 1000 миллион. Гьеб жо миллиард. Цин 1000 миллион, гьеб тӀаде цаву 500 миллион тӀаде жой. Гьеб тӀагӀанас бусурман чи вуго, ил абун чӀезаб буго, жакъа жаниб ракьалда, тедуналда. Гьеб бакӀалда цинги гьев гущинав чияс къорщуяб гунугъ как ахӀулев чияс чаша гьар бугеб, чарус бугеб. Гьале нилъер Буйнакскида буго 31 мажгит. ЦохӀо мажгиталда ахӀула как: «Ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь». Ингирав, къорщуялъ ахӀулеб. Гьадин чан шагьаралда ахӀулеб, чан росдалъ ахӀулеб. РикӀкӀе хӀукуматал, киналниги гӀараб хӀукуматал, гӀажамиял, батӀаял, амма исламияб дин бугел хӀукуматал, Афганистан букӀаниги, Турция букӀаниги, Иран букӀаниги, Тибет букӀаниги, рикӀкӀе гьел гуреб батӀа-батӀа ругел усулаби, гьанчи кутакалда чвахун рачӀунел руго Европада ругел гӀадамал исламияб диналде. Америка, Канада, Австралия, гьениса рукӀаниса хӀажизаби дура хӀежалда. Гьанса сарраса. Гьедин гьадура гьадин гьадисан дин бугин абу. Гьедин каки ахӀулел мушрикзаби ругин, гьедин Аллагьас гӀибадат гьабулин абу. Щиб къоялъ ахӀулеб бугоцинги киналниги гьаб бакӀалда, «Ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагь» абун. Щивав бусурманчияс жинца къорщуяб нухалъ балеб какилъ, щивав аттахӀияталда абулеб буго, цин тӀоцебе «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагьин» абун бахъараб мехалъ, «Ва ашгьаду анна МухӀаммадан расулуллагьин» абун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Щивав дугӀа гьабизе ккурав цеве ккурав чияс цин тӀоцебе «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим» абулеб буго, хадуб «АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин» абулеб буго, гьанчи хадуб Аллагьу акбар салават битӀулеб буго. Гьанчи хадуб жиндиего дугӀа гьабулеб буго. Гьединан гьацин нилъер аварагасул рехсей кутакаб бугоха. Къуръанги цинги буго гьединаб тӀехьа, аварагасул рехсейги бугеб, аварагасул кӀалдисан жаниб лъугьараб, кӀалдисан къватӀиб ТӀадегӀан Аллагьас цоги-цогиял цере рукӀарал тӀахьал, Инжилги, Тавратги, гьебмагьа, Забурги, дол лъие цере гьечӀо хисун руго, хисун руго. Ва Инжил хисизабуна, Таврат хисизабуна, тӀаде хӀакимзабаз бокьараб сверабуна, Къуръан гьабичӀоха. Къуръана жаниб буго аят, Аллагьас абулеб буго, жинца рещтӀинабунилан Къуръан, жив гьаб цӀунулев вугилан. Гьагъадин жинца абураб рагӀи, гьагъадин букӀин, нилъер кӀиго бихьулев вугели, нилъ нугӀзал ругелъул. Щиб бакӀалдаги дуниял тӀад бугебщинаб, бусурманчиясда кодоб бугеб Къуръан, гьеб жо цохӀо хӀарп-хӀарп ккун-ккун битӀун данде кколеб буго. ХӀарпа-чапа, хӀарпул къайи, цӀайи. Гьеб данде кколеб буго. Гьеб дагӀи хисичӀо. Гьебги 1500 соналъ. Гьебги буго лъабаб мугӀжизат. Амма гьадин букӀинчӀо халкъ гьаб. Гьаб букӀана тӀоцебе аварагас вахъулаго, тӀоцебе вижараб мехалъ, гьесие цӀа захӀмат къваригӀун букӀана гьаб ислам дин гьанже витӀизавизеги, нилъ руго гьанже гьаб жакъа къожани бугеб бицун чагӀи. Къуръан абуго, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، كونوا مع الصادقين абу. Нуж рукӀайила садикъунал цадахъ. Щал гьел садикъунал? Гьел руго жал ритӀарал чагӀи, битӀухъе рукӀаги бугел, битӀарай бицун чагӀи. Гьелъие аварагасдаги салс абулаан, жиндир авараг кьезегӀанго заманалъ, амин, ин абу. Жинда божарав чийилаха гьев. Жинда божарав чийила. Жиндир пишаги, жиндир рагӀиги, жинца гьабулебги, жинца абулебги, кинабго битӀараб хӀакъав ин абураб, гьеб цӀар кьун вукӀана авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьедин машгьурлъун вукӀана жиндир тухумалдаги, гъобги бакӀалдаги нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагълъи кьелалдего. Аварагълъи кьелалдего. Гьанже аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀоцебесеб заманалъ захӀмат букӀана жиндир хӀалтӀи билълъанхъизабизе. Цин тӀоцебе гьеб билълъанхъизабулеб заман щвезегӀан нилъеца цо дагьаб гьесул хӀакъ бицине. Гьадин буго. Нилъеца бицунеб бугони цо чиясул, нилъер пикру дос довгун цадахъ бугонани, досул рухӀани бачӀунин абун буго, гьеб пикру чияс аскӀовинав, гьеб жо хӀакъаб буго. РабитӀаги гьелда гӀуцӀар буго, муракъабаги гьелда гӀуцӀар буго. Гьанже нилъееги цо баракат букӀине, иншааллагь, нилъерго пикру аварагасдехун саласан буссинабун, гьединан бицунги, гӀенеккунги, бацӀцӀун ракӀ, пикру гьесде буссинабунги. Цо дагьаб заманалъ гьедин гьевгун вукӀинеха. Дагьаб заманалъ гьевгун вукӀине. Гьаниб тӀоцебе дица рехсела цӀакъ къокъ гьабун гьесул тарих. Гьев авараг саласан гьавуна 551 соналъул 24 апрелалъ. Нилъеда лъала, гьев авараг саласан гьеб букӀана гьавурасул пилатул сон абуна гьелда. Дов нилъеги букӀана цо гьаб тарихалъул рикӀкӀен байбихьигӀан, нилъер росабалъ букӀуна, дов цо пулан гамуш хвараб сонила, пулан цо савуялъ цӀорасулъ хӀайда мухӀар сонила, ин абун рехе шагьар гьадин, сура цӀалун букӀуна соназда. Ва дин цинги, ва пилатул сон щай абулеб? Щайгурелъул доб Йеменалдаса вачӀун вукӀана цо тӀарабатнан цо чи вачун къвакӀулев аскаргун. Маккаялда бугеб КагӀба рукъ биххизейин абун къасдалда. Гьазда нахъе чӀвазе кӀолев чи вукӀинчӀого, цӀакъго гӀемер аскарги букӀун, къуват букӀун, гучаб. Гьебмагьан рагъул пилал рукӀарал гъосул, гьанир чӀин мехалъ цадахъ рачарал. Цинги рекӀо чур щайгуреб. Гьанжал цинги кир-кинниги кьитӀун ругел гӀарабиязул тухумалда кӀоларин гъосидан чӀезе. Гьедин вачӀунаб цинги ТӀадегӀан Аллагьас гьедин къудрат гьабун, досул доб авалияб пил чӀезабураб цо бакӀалда тӀокӀаб цебе хутӀахъе рукӀичӀеб. Рахъахъе бекерус унев, амма Маккаялъ балагьун гайрусин рукӀичӀеб. Гьеб мехалъ Абабил ин абурал хӀанчӀи рукӀарал доб бакӀалда. Гьел хӀанчӀаз кӀиябго хӀатӀицаги гозоялъги ккун лъалъа гамачӀ вукӀуна. Гьел ганчӀал речӀчӀарцинги гьадаб Абрагьатил бода. Гьадаб гамачӀ щвар-щвар хварацинги. Бо биххара, лъутарцин нахъе. Гьеб хӀалтӀи ккараб, гьеб соналъха 530 соналъ. Гъол гӀарабазул гьаб тарих бугечӀелъул. Гъоцинги гьаб соналъ лъун букӀарцин пилатул сонал цӀар. Гьеб соналъ гьавурав вукӀана нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьев гьавурав вукӀана Къурайшияб тухумалда, Гьашимил абул къибилалда. МухӀаммад вукӀана цӀар саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, эмен вукӀана ГӀабдуллагьин абун. ГӀабдуллагь вукӀана ГӀабдулмутӀалибил вас. Эбел йикӀана Аминатин абун. Нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жеги ургьив вукӀаго, сапарал арбагӀада, Ясрибин абун дова Мединалда, Ясрибин абун. Дова хвана ГӀабдуллагь. Гьавулаго бесдал лъималъун гьавуна нилъер авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанчи гьавун вахъараб мехалъ, цӀакъ гьайбатав вас гьав, гӀемер мугӀжизат гьабун буго гьесул лъугьаралги, лъиялъ халалъи гурел хӀинкъун рехсейиларо. Доб заманалъ гӀарабиязул гӀадат букӀараб, Маккада сверун ругел росабалъ рачӀунел руччаби, жидер лъимал ругел руччаби, гьанже гьарадаса Васалги ясалги гӀисин-лъимал рачине хахизе, хьихьизе мухьдахъ. Гьединсинги авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьитӀинав чи ункъарав ХӀалиматин аб чӀужуялъ хахизе, хьихьизе рахъ вачун. Дова арбагӀада гьасул баракаталъ доб ХӀалиматил доб рукъалда мискинго рукъун гъол цӀакъ баракатлъунги вукӀана. Доб ракӀалда ункъо сон балелде, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам Жабраил малаикас керен бихъун ракӀ нахъе босараб, гьеб бачина жуе, божизе, захӀмат жо буго, захӀматизе бегьуларе, гьеб буго хӀакъаб жо, лъугьараб жо. Нилъеда ккола, нилъеда бихьулеб жо гун тунитӀайин абун. Нилъеда бихьулареб жо лъугьун кколеб. Нилъеда кутакалда гьорез ккола. Щибниги гьоркьоб щалъи гьечӀо. Гьеб бакӀалдасинги цо кесек нахъе босарасиг аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьаб шайтӀаналда кесек бугин абун нахъе рехараб аварагас, Жабраил малаикас, замзамалъ чури-чури букӀараб гьоркьоб ракӀ. Гьеб мехалъ гъосул къокъасе гъосул рахьда вац, гъол къватӀире арбагӀада витӀараб гьав хатӀа, доре гъолохъе арбагӀада росани. МухӀаммад чӀвана, МухӀаммад чӀвана абун ккеласе гъосул къове. Гьеб чӀван гьав вукӀараб, вукӀараб ракӀги лъураб, вукӀараб гьав гъовги, рокъов вачӀараб. Аллагь вуго бергьараб къудраталъул БетӀергьан, жиндие бокьараб жо бокьухъе гьабулев. Гьоб Ясиналда ахада, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, кун фаякун ил абур рагӀаби. Аллагьасе цо иш лъугьине бокьанани, кун, мун лъугьа, ин абизе буго, гьаб гьеб лъугьинеги буго. Гьаб кафал мун гьоркьоб буго Аллагьасе, жиндие бокьараб жо бокьухъе лъугьин, щиб бокьаниги. Гьедин къудраталъул БетӀергьан вуго тӀадегӀан Аллагь. Гьанчи, кинниги нахъе кьураха ХӀалиматица МухӀаммад авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам кӀудиялъухъе. Хадуб, анкьго сон авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам бараб мехалъ, гъосул эбел хварай. Аминат хварай. Гьанчи ккана хьихьизе ГӀабдулмутӀалибихъе, инсухъе. ЦӀар арав чи вукӀарав, КагӀба рукъ жинца цӀунулев, кутакалда ритӀухълъи тӀалаб гьабулев, киназго къадру гьабулев, жиндихъ гӀенеккулев, рагӀи билълъарав, къварав чиясе зарар гьабугин абун, зулму гьабугин лъицагин абун чӀарав, гьереси бицунгейин, къварав чиясе зарар гьабугин, киналго гӀадамал рилълъанхъизе рикъарал, битӀарал, хӀакъал, лъикӀал, гьединал хасият рилълъанхъизе рулев, гьединав чи вукӀарав ГӀабдулмутӀалиб. Гьесул вукӀаравцинги, 10 сон, 7 сон байза. Хадубцинги гъовги хун ккарав жиндирго инсул вац Абу ТӀалибихъе. Абу ТӀалиб вукӀарцинги кутакалда лъикӀаварал тӀалаб гьабулев чи кутакалда. Цон, кӀудияв гӀезегӀан гьав гӀолохъан заманалда щибниги лъикӀаварал саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам зарар биччаларого, гьадин хадув чӀарав чи вукӀарав Абу ТӀалиб. ГӀолохъан заманалъ гӀиял хьихьарав, гӀарф уна Маккаялъ къватӀив гӀиял хьихьизе. Гьав лъида 25 сон бараб мехалъ, цӀакъ бицин гьайбатав куцахъалъув, гӀажаиб бицин чи вукӀарав авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанчи гъосул сипат цо хъвалеб бакӀалда буго, гьеб гьадинав, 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 гьадинав гъосул бералги, кьунсулги, гьебмасинги, каркьалиги, кӀутӀбиги, бетӀерги, гӀундулги, гъежкверги, керенги, кинабго жо гьад баян гьабун хъван буго. Гьеб киналъулго хӀисаб гьабун вацинги гьаниб цеве чӀезавунани, цӀакъ гьайбатав чи вукӀарав берцинав, хӀисаб гьечӀо. ЦӀакъ вохалъе вукӀинчӀо. Цо гӀодов, къаркъала къокъаб букӀинчӀо. Цо гьоркьохъе лагъас ялалца цо тӀаде хеданци гурищ гьав аравин авра ади ккара гӀадинлъул, кӀегъорлъи гӀебав, гӀебав керенлъул, гьединав рагьараб беразул гьедин чи вуго. Гьанчи дуе йикӀарай Хадижатин абун, цо гӀадан, разияллагьу гӀангьа, росги хун, къулгьу йикӀарай, йикӀарай йикӀанай. Ва, ЦӀакъ бечеди гӀадан йикӀарай, рагӀи рилълъарай, цӀакъ гьункъаб цӀунарай, гӀакъилай, берцинай гьедигӀан йикӀарай Хадижат, радияллагьу гӀангьа. Гьанже гъорлъ витӀарав зингерги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Майсаратил аб цӀар вугев цо чигин цадахъ, жидер къапила бачун Сириялде, Шамил аварагасул заманалъ. Гъоб Макка шагьар буго, бацӀцӀун даран-базар букӀунеб букӀараб бакӀ. Ва бекьун жо билла буго, ва къвараб бакӀ буго, лъим гьечӀеб. Даран-базар аслияб гьабун бугеб гӀадамазул иш жидер бетӀербахъи дармис букӀунеб буго Макка. Гьединан цинги Шамалде унеб къапилагун бачун витӀарав, нилъер авараг витӀарав, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Хадижатица жиндирго караван бачун даран-базаралъе. Вацан цинги кутакалда лъикӀ хайирги щун, гьеб рохун бачӀана цинги нахъе. Гьеб мехалъ жий ячиялъул хабар гъосде бицине цо гӀадан йитӀарай цинги Хадижатица, радияллагьу гӀангьа, гъосда баккарахъ гьавизе. Я, ризи арилъараха, кине хӀасикалан ячараха. Гьанже Хадижат йиго, радияллагьу гӀангьа, тӀоцее нилъер аварагасдасан божарав руги, тӀоцее ислам босарав руги, тӀоцее бусурман лъарав чӀужугӀаданха. Кутакалда аварагасдасан кумек гьабулев руги. Гьелдасан цинги аварагасдасан лъимал Къасум, Зайнаб, Рукъият, Умму Кулсум, ПатӀимат, ГӀабдуллагь. Васал, хванаха, Ибрагьим аварагасги вукӀана, амма гъов батӀаяб рахъалъув вуго. Киналго васал аварагасул хвана, гьарвалъи рахичӀого. Ва лъие хӀикмат щиб букӀун, Аллагьасила, лъие аварагасул наслу, авараглъиялъул даража букӀун гурого, жив рази гьечӀин гьесул наслуялъул. Амма авараг ахирисев гьев вугин. ТӀогӀол рукӀине гьенир, динил хӀукму дин вугин. Гьелъинги наслу нахъе лъелалдего, гъолъелалдего, гьанив Аллагьас динго хӀукмуялъул васал киналго гьанив ахирисев рачун. Гьанже 70 соналъул, 10 августалъ, Рамазан моцӀалъул 26-лъани, гьеб гьекъан тӀоцебесеб вахӀю. Нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, 40 сонде варахъулеб мехалъ, гӀемерисеб заман букӀуна гъосул, цо гӀадамас ватӀаго чӀун вукӀине вокьулев вукӀарав, цо пикру гьабулев, гьаб сардухъ хисиялъул, бакъул моцӀ цӀваби суриялъул, цӀадбаялъул, цӀалахъе бижиялъул, кинабго жо Аллагьас къудраталъул букӀиялъул пикру гьабун, жуго жинда вукӀин бокьана гъосие. Гьагъадин ун агъу дуба буго Жабалу Нур гьин абураб мегӀер буго цо. Дуба буцин Хираату нохъе абураб бакӀ. Гьеб бакӀалде ун дуба чӀвала гьадинго. Гьагъ пикруялда дова букӀуна. Дое цинги унан Хадижат, радияллагьу гӀангьа, гъосие квен босун. Гьанже цӀа захӀматаб насинги ганчӀил тӀур нухги буго, эхе-эхе кколеб, халатаб эхедриги буго. Гьеб бакӀун. Гьенир рещтӀараб тӀоцебесеб вахӀю. Цо къоялъ заманалъ аварагас вихьулев вуго зоб-ракь цӀураб цо щибаб лъалареб цо жо. ХӀинкъулев вуго аварагас. Гьеб гьан, гьанже рокъов вачӀун вуго, Хадижат бицунеб, валлагь, гьадин ккана хайилан. Гьанже чӀун вукӀунев гьадинан, цо заманалъ рокъобги лъумусихъе гьагъадин вуго. Щибаб лъалареб, зоб-ракь цӀураб, цо жо хӀинкъараб, цо гьадин цеве чӀумасда. Гьеб гьан цо, я Хадижат, гьанже бачӀин цебе гъоржоян цинго. Ва гьеб битӀмате щиб бугеб бихьизе, гъоб мехалъ гъозда лъалеб букӀараб. ЧӀужугӀаданалъул рас бакканани, малаик вугев ватани, гьев малаик нахъ унелъи. Гьаб гъоб мехалъ лъалеб букӀараб гъозда. Гъозда кьуртахъараб хӀукму букӀараб. Хадижатица, радияллагьу гӀангьа, жиндирго цо даб рас баккизе мусин абураб. Гьеб мехалъ аварагас цеве чӀун гьарун арасин цевеса. Гьанчал хӀукму гьабурасинги гьеб малаик вугин абураб. ТӀоцебесеб ретӀараб аят букӀараб «Икъра» ин абураб, дуца цӀале ин абураб. Жив цӀалулев лъалев гуро ин абун ГӀумарилъ аварагас. «Икъра», нахъе рещтӀ абурзи гьадинан, гьанже хадуб бачӀун гьазие хутӀараб аят, гьеб букӀун тӀоцебе рещтӀараб аятги. Гьанже къваригӀанаха гӀадамал ахӀизе исламияб диналде. Жиндихъе гьадинаб аятги рещтӀана, жинца гьеб дин тӀумитӀизеги гьабизе буго, ин абураб жо гӀадамал бицин къваригӀана. Дагьа-дагьккун, дагьа-дагьккун чи тӀоцебе бицана Хадижатида. Хадижат гъоб бицин гьабигун разилъана ислам босе, ислам босе тӀоцебе босун гьечӀо Хадижат йикӀун, радияллагьу гӀангьа. Гьанже хадув Абу Бакари, радияллагьу гӀангьу, баккибахъе гьабуна. Гьади-гьади мугӀ Абу Бакар ам, гьаб бицин гьабигун Абу Бакарица босана. Хадуб цинги, гьаб цо-цогун, цо-цогун гьаб бицунаго, бицунаго, бицунаго гьадин, балъго бицунаго гьадин, цо-цо кӀи-кӀиккун вачӀунел руго гьадинги гӀадамал. Гьал къурайшазги цо жидее зарал гьабулеб гьечӀинха, жидер илагьазда гьадин букӀуна. Щибаб тухумалъул букӀуна жиндирго илагь. Илагь щиб? Мисалалъе, цо цӀулал букӀаниги, гачил букӀаниги, гьеб мехалъ цо бежараб хӀарщул букӀаниги, гьал йолъул гьаб цо сурат букӀуна, цунго букӀани сурат. Гьеб мехалъ цо-цоялцин цо инсанал сурат бугелги рукӀарал. Гьаб щиб тухумалъул букӀан жиндирго гьаб илагь. Гьанже Маккасул гьал рукӀанцин лъун цо гӀадаб. Гьаниб цо тухумалъул цо илагь, гьаниб цогиял, ва цӀарал рукӀанцинги. Латин, ГӀуззатин, гьаб гӀутӀа цӀар рукӀанцин. Гьанчи гьагъал щибаб, гьанчи тагӀали жагьачӀунцин гъол КагӀба рукъасул тӀаваф гьабизеги. Гьанчи гьа жидерго щив тухум, гьа жидерго илагьалъе лагълъи гьабизе, гьасие къилел жидерго гъулъи лагълъи гьабизеги рачӀунцинги. Гьединаб къагӀида буго гӀадамаз. Гьаб цигъуда бидулъ бозе бессун букӀара. Нилъее гьанчи гъоб цо гӀажаибго буго. Гьел гӀадамал гӀадамал чи гьелин амрат ккелъе гьанчи. Гьеб масиги гьединаб гӀакълу гьечӀищ гьекин рукӀунел. Гьеб мехалъ гьеб илагьаз, гьеб ганчӀица гьабура, гьеб мехалъ гачалъ гьабура, цӀулал гьабура, гьедин гьоркьоб жо гьабура, бахъун букӀа, беседин букӀа, сундул букӀа. Гьеб жоялъ цинги цӀад базабилин, гьеб жоялъ бакъ щвезабилин, гьеб унтарчи сахавилин, гьеб лъалигин, гьеб кин гӀадамаз гьеб тӀанчӀайилан рукӀана абрат ккелъиначи. Амма нилъерго гьанчи кинаб иманги исламги бидулъги рекӀелъе бессар чагӀи, алхӀамдулиллагь, Аллагьас рецц буго, амма гъол гъодин гурха букӀара. Гъозда гъоди гъол рукӀа рекӀелъ бессун гъозда. Гьагъани гьитӀин къосда гъозда бицун буго гьагъаб жо. Гьале нилъер илагьги, гьале нилъер цати лагълъи гьабиз кколеб, ил гьагъаб жо кӀудив гӀунго. Гьагъаб жо кванав гьабун рекъонго гьаб кӀудив гӀунго, гъосул ургьиб буго, гъосул бидулъ буго. Гьеб гъоси цинги гьаб жо буго, гурин абун чи къотӀана гъо квеш гуро гӀаризуци махъин гъосул. Гъосие хирияб жо цин илагь жиндирго илагь, щиб тухум жиндирго илагь. Гьанчи цин тӀоцебе аварагас гьасан гъозул илагьалде гӀемер цо жо абичӀого, гьанцин ахӀулеб букӀана ислам диница бицунеб жиндирго жо бицунеб букӀана. Гьанчи цо заманалъ рещтӀана цинги аят, гьеб илагьаги тун, Ислам дин ахӀен гӀадамал абуна. Гьанчи аварагас нух вичӀо гьазинги батӀайса абизе, гъол илагь гъол хал щалгулеб бицун, баян гьарун, гьеб гьел ганчӀилги, цӀулалги, журги рассиг пайда гьечӀел, гьел хӀалкӀвей гьечӀел, гӀакълу гьечӀел, къуват гьечӀел, гьеб щибго гурел жал ругин, гьеб гӀакълуялъулги къуваталъулги БетӀергьан Аллагь вугин цо, цоги ракьги вижарав, бакъ-муцӀги вижарав, гьеб цо хисулев, гьеб инсанги вижарав, инсан хвезеги гьавулев, хунтухъан аржан жахӀда витӀулев, гьедин Аллагь вугин цоян абун баян гьабулев, гьабилъараб мехалъ, гьанже дол щай бокьизеги гьаб жо. Цин гъол тӀоцеве вагъун аварагас тункӀарав. Амма жер илагьаде вараб мехалъ, гьанчи цинги лъугьа цицинабизе, гъуси фитнабизе. Гьеб тӀад данчӀарал цинги, кутакалда данчӀарал, хӀатта цинги жиндирго инсул вац вукӀарав Абу Лагьабин абу. Гьев чи цинги цӀакъго данчӀарав цинги. Биччаларго, аварагас абу рагӀи биччаларго, гьеб туларго. Гьанчи Къуръандиги бухазеги гьев жужахӀалъ вугин абураб жо, цо щибаб нух цӀалун руца. Бисмиллагьир-рахӀманир-рахӀим. «Таббат яда аби лагьабин ва табб» абураб бисмилла цӀалун руца. Гьагъаб бакӀалда гьев жужахӀалъ вугин абураб жо буго Къуръанда. Гьале халкъ къиямасеб къо чӀезегӀан, гьанчилъигӀан. ГъваригӀутас нахъеги, гьанчиги къиямасеб къо чӀезегӀан цӀализе бугоха, гӀибадат гьаби букӀун цӀи гӀибадат гьабуге. Гьаб гӀибадат гьабилъун цӀалулеб бакӀалда, гьев жужахӀалъ бугин абураб буго рехсон. Гьеб жужахӀалъ ккана гьаб, гьеле Аллагьу жинца гьабураб гьел мекъаб гьеб сабаблъун. Гьесул чӀужугӀаданалъги гьединго квешай гӀадан мацӀихъанги, нилъер аварагас унев вукӀана гьутӀе зазбалъи чӀужуги. Гьанже цо инсул вац, ХӀамзатин абурав, разияллагьу гӀангьу, вачӀарав ислам диналде. Гьев вачӀине ккара гьадинан. Цо чанав, гъукӀар чанав хьвадулев чи, чанав чи. Гьадин гъалбацӀ гӀадиги гьавлахъ чанавги абу. Гьанже чанас вачӀинаго, гъусас вачӀунат бицунеб буго. Валлагьиха, Абу Жагьалица дур вацасул васасде, МухӀаммадиде, салам, цӀакъ-цӀакъ квеш рагӀи абунеха. Гьеб мун аскӀов вукӀарав дуца хӀехьоларев валев. Гьеб тӀам вукӀарав. Гьелъие аварагас гьасим усин цӀакъ сабру гьабун вукӀарав. Гьеб, гьаб сабруги гъосул цинги, гьаб хисун, гъосие данде абичӀого гъоб хисун, ХӀамзат исламалде вачӀи тур цинги. Гьеб, вачӀарав ХӀамзат, разияллагьу гӀангьу, ислам диналде, дин босарав. Гьанже хадув ГӀумар асхӀаб вачӀарав цинги, разияллагьу гӀангьу. ГӀумар вугев цӀакъ ворхатав, черхалъув, залимав, къуват бугев, гьеб гьа, цӀакъ ццин махъиги букӀунев, гьединав чи вукӀарав ГӀумар, гӀадамал жин хӀинкъулев, гӀадамал жин нахъа чи вукӀарав ГӀумар, разияллагьу гӀангьу. Гьеб гьа, цин вукӀарав ГӀумар тӀоцеве, разияллагьу гӀангьу, долда Абу Жагьал къукъай жанив. Дос цинги нилъер аварагасдасан чӀвазе хӀукму гьабураб мехалъ, гьеб лъица гьанчи билълъанхъизейилан абун абураб мехалъ, жинца вилан тӀад босун ГӀумарица, разияллагьу гӀангьу. Васалсинги итара инугин жибинан, лъиха, ГӀумар, дуца гьабула гьеб жо, духъе лъугьуна, дуца гьев чӀвала, ин абу рахъухъе лъугьарциган, витӀарцинги гьав. Дой унаго, яцалъ дов ккарцинги ГӀумар, разияллагьу гӀангьу. Дурацинги букӀара яцалъ битӀанщи дурцас цӀалулеб, ТӀагьа, ин абураб бисмилла буго Къуръаналда, гьадаб син цӀалулеб букӀара. Гъоб рагӀацин гьасаб цӀалун. Абурцинги гьас, гьабщинаб цӀалулеб букӀараб. Гьал гъол нахъе къанчӀарацинги бицинчӀого, гьав, дандечӀав чи вугев, Абу Жагьал къокъаялъ гьав вугев, гьасас хӀинкъун. Гьеб гьа? Бугин гьас кинаб чӀарцинго. Гурин тегицинги гьас, жойин бицинги бихьинан, гьеб тӀосухъ цо кодобе, гьаб, бисмилла хъвараб кагъат. ЦӀалцин гьос, гьалдаса бецин рагӀаби жинда жигар гьечӀеб абурцин ГӀумарица, разияллагьу гӀангьу. Гьеб рекӀелъе жаниб бортун арцин гъосде гьаб. Гьаб атлусинги сверацин ГӀумар. Гьеб гьа? Гьеб къасд хисарацинги, чӀвазилан къватӀилъун вара къасд хисарацинги, исламил дин босилан вара хисарацинги. АлхӀамдулиллагь, ха. Гьедин анцинги, лъи аварагас гьазамат букӀарал, тӀоцересел асхӀаб жинде хурусарал, ха, тӀоцересел асхӀабазул къокъа букӀарал, гьитӀинабго къокъа, Аркъам ин абурав асхӀабасул рокъоб. Асул рукъ цо рикӀкӀараб гьадин букӀун, цо хвейин букӀун. Гьеб гьа, дора дерхӀила, балъго. Гьеб гьа, гьаз лъикӀаб гьамалцха жиб яцалде дурцасде кив вуго гьанчи МухӀаммадин аван саласан, доб бицара гъой арцинги. Гьан дурацинги, дой армах аварагас вав, гьадин кквезе ккун, шекӀел вуцин гьадинан, дуе заман щвечӀищ, ГӀумар, исламияб дин данчӀечӀо, дин босин абун. Гьеб гьа, кида хӀази калан гьавал шади битӀарха босахъ ислам дин. Гьеб Аллагь аварагас дугӀа гьанкӀура. Я БетӀергьан Аллагьин, гьав ГӀумарилъун исламияб дин кӀодо гьабейилан. Гьанже ГӀумарицинги абураб: «Я МухӀаммадин, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мун вугеб жо хӀакъаб гурищин, вайна хӀакъаб бугин. Шайхацин гьаниб балъго бахчун вукӀун гьаниран абцин ваца. Ва тулараб гуч цӀикӀкӀун букӀун гъозул къурайшизул, данчӀаб гуч цӀикӀкӀун букӀун, ина. Гьанже итлъайин жинца вачин ав. Рахар чагъзи къватӀире. Гьеб гьа къояс нахъе КагӀба бугеб инего ун, кӀиго кьер гьабун, цо кьерда гъов ГӀумар, цо кьерда ХӀамзат, разияллагьу гӀангьу. Ва кинал хутӀарал асхӀабзабиги раччалцинги, доре КагӀба щвезегӀан, добацинги жидер гъоза хабар бигьун, гьагъадин исламияб дин загьир гьабураха. Гьаб къасдахъ ислам дин загьир гьабура. Амма загьирлъи щибха, гьеб къурайшизул бергьараб питнаги, бергьараб кьалги камичӀого хадуса. Гьела хӀасилцин цо заманалъ дов Абу ТӀалибил кули букӀара цо бакӀалда, кулиха, шагьарту къватӀирхъун. Гьела доре руссин ккарцинги гьал аварагасда бусурбатарал, ислам дин босарал гьал тӀоцебесеб хӀазабаги. Гьеб гьабахъацинги гъо Къурайши цо хӀукму хъвара гьаниб кӀони катида, гьев МухӀаммадинаги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, сахаб чагӀазги, гьезие даран гьабиларин, гьезие чагӀаз яс кьеларин, росас кьолигуни, гьезул яс ячинарин, гьезул жо бичун босиларин, гьезухъ бичун челарин. Гьедин цо кисаго тӀаде нух къотӀун, цо хӀубаде гьадин чӀеларулъиги гьадаб гьечӀей, кӀиго лъавсун гӀадамал. Гьеб татухун, бакъун, къечон гьагъад рукъарцинго. Гьеб магьа ун биххизабурцинги, жалго мушрикуназ биххизабурцинги, ал капурзабаз биххизабур гьеб къотӀи. ГьедигӀан гьаниб гӀадамазда гьезие гьугьарин азгав. Гьеб гьавурцинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, босун хатин, рус хатин, гьадин хъван аргъу къотӀи хъвараб хатин бараб, КагӀбаялъул цӀид бан, магӀид бан бадинан. Гьанчи босун хатин авараг мехалъ, довацин гьегъуда гьечӀин цо хӀолиги рахӀат хутӀун, Аллагьас цӀар гурунин абу, амма аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гъусал хӀазим Аллагьас гьарун бугинав. Аллагьасинги кинаниги хӀалхул хӀутӀо цо кунахъалцинги, цо хӀу Аллагьас цӀар хутӀун. Гьеб цо мугӀжизат буго аварагас гъосие. Амма гьедин жо хал гьабичӀеха, жидерго ццинги, жидерго данчӀиги. Гьеб бергьар букӀун. ХӀасил, цо заманалъ гьанир бажалар гуркъун, Эфиопия ин амуго, Красное моредаса дорахъада бугеб негразул хӀукумат. Дова вукӀарав цо гӀадилав хан, доре тӀацинги гьижра гьабун, кӀиго нухалъ доре гьижра гьабун. Эфиопиялде 15 чи, тӀоцеве 230 чи. Гьацинги къваригӀел щив вура? Цадахъ гӀемерал сагӀаталги росулъун, жидер чагӀи тӀад дуре, Эфиопиялъул ханасухъе, цинги сагӀатал кьун-кьун, гьел нужехъ рачӀа гьел чагӀи, гьел жидер зарар гьабурал, жидер динги рехарал, жидер эмен вас цоясда тӀагьарурал, тухум бикьизабурал, эма щибаб хъизан гьоркьоб питна гьабурал, гьедин чагӀи ругин абун, гьедин хӀакъикъаталда ккезе кколеб гьабур, щайгурелъул, цо хъизан жаниб, эмен инсуца босан дин, вас босчӀо. Росас босан чӀужу босчӀо. Гьанчи гьагъадин гьанчи цо гьаб тухумалъ босан босчӀо. Гьаб ислам диналъ гьадин рикьизаруна щиб хъизан щив чи, гьарахъада босарав гьарахъ босчӀо. Гьедин жо ислам дин. Дол шагьарцинги гьадин букӀуна цо электричество бисмилла ругел. Ва щайгъаб киназго босуларин ан суал бачӀин тӀаде. Аварагас авараг цеве вугеб мех щайгъаб босуларин. Аллагь вуго аржан бижаруги, Аллагь вуго жужахӀ бижаруги, Аллагь вуго аржанлъи агьлу бижаруги, Аллагь вуго жужахӀлъи агьлу бижаруги. Аллагьас азалияб хӀукмуялда хъван бугони цо чи жужахӀалъ инин абун, дов чияс дов чиясухъ гӀенеккизечӀо. Аварагасул цеве чӀани гӀенеккизечӀо. ГӀенеккизе бихьана лъеда. Гьале жуго аварагасул цеве вугеб мехалъ, итан дибас чайру. Гьанже хутӀаралцинги, гьанчи заман вагӀзаялъул буго цо гьадин мисал. Мисаллъе, босилин цо доб цӀер букӀуна, мупайин абу. Гьадин, бакӀ бицатаб, гурги цӀер букӀуна. Гьаб къочӀол вакъ тунани, ва цинги бакӀалда чӀороги та бухӀизе буго, рухӀи рухӀал. Гьалъала гьатӀу вакъ лъелинлъа бензин ччун квасго лъелин, гьанив хун мах лъелин, гьанив хун цӀул лъелин, гьанив хун кьур букӀина. Гьале бензинги ччун лъураб квас-квасада, дов рокъов чӀоле чӀезаруни, донлъи цӀарикӀун валда, италда. Гьале хадусинда цӀул василин, цӀул букӀуна, канилан букӀун цӀул, сосновый цӀулха гьехго цӀарикӀун жукӀуна. Цо гьухӀизаруни, цӀарикӀун валда. ЛъикӀ, дагьан гӀенлъилин, мах василин. Мах хутӀад ккуна жо, гӀемер кӀуди асхӀал букӀунаро, амма гӀемер мах ккунани, даб хинчӀо хутӀула. Гьаниб хурасилин, кьур бугониб, дурса кигӀан гӀемер баккуего, ва кьурулъ цохӀо тӀир асар гьабула гъорлъ. Валлагь, цохӀо гулупа буго. Гьадаб баржи щибниги, бакъи цо буго, гьаби цо буго. Амма гьалу батӀа-батӀаял. Аллагьас гьаб гьадин бижун буго, гьаб гьадин бижун, гьаб гьадин бижун буго. ЦохӀого авараг вуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ЦохӀого вагӀза буго, амма гьаб боси батӀа-батӀай буго. Аллагьас алжан хваралаз босун буго, жужахӀ хварал босун гьечӀо. Гьеб буго дилан хва. Гьанже дол эфиралъул чагӀацинги, Дов рачӀарал нилъер асхӀабзаби дозухъе, дов ханасухъ щварал, чи гьала рачӀа, гьес шпион гьечӀо цинги дое. Цадахъ гьеле гьедин бекьичӀеб бугин гьел абизе. Гьел нахъ ритӀин жидехъ гьитӀинав. Гьанже вообще ханас ахӀи жиндихъ гьитӀинав, ахӀа. Ккана гьас гьеб щиб бицаха нижер, щиб жо гьоркьоб бугебали абурси гьев ханас. Вала, ниж гьадин чагӀи руго, жер гьоркьоб авараг вахъунго. Вахъунго, гьесги гьадин абур, ниж рукӀа церегӀан, бергьарас къварав чи хӀулев, гьебмацинги зулму гьабулев, зина гьабулев, гьебмацинги чӀаго лъимал, ясал къватӀир рукъулев, гьебмагьа, дармил гӀадан инсан къойнавулев, гьедин хасил рукӀа чагӀи ниж. Ниж гьев чияс цохӀо нижер гьоркьов гьев, гьересилъун бицун лъаларо. Нижер гьоркьов вукӀана гьев, кис-кин битӀараб бицун вукӀана гьев. Гьес абулеб, нижер гьанже гӀадат гьоркьоб гьвайзе цӀунейин. Дун кьолев чи гьабугейин. Гьебмагьа, гӀадамасда хӀалев бецун вукӀайин, битӀухъ цӀунейин, о, чӀаго лъимал рукъугейин. Гьаб гьедин абулеб гьес жинда. Гьеб гьабсин гъов чияс, ханас, Фирут ханас, цо Къуръаналъул аят цӀалин динав. ЦӀаларасинги, сурату Марьям цӀала. Васин ГӀиса аварагасул гӀалайгьиссалам бицен бугеб дуба. ГӀиса вуго гъол чагӀи, ГӀиса авараг дин чагӀи гъол чагӀиха. Гьанже гӀодорлъун дов чи. ГӀодорав, битӀун бугин, аслу цо бугин. ГӀиса аварагасда рещтӀараб Инжилалъулги, гьев нужер аварагасда салса бекӀа рещтӀараб Къуръаналъулги аслу цо бугин. Аслу цо букӀинарищха, Аллагь гьев вуго цо, гъоб рещтӀараб. ХӀатта цинги абазе гъол чагӀада, гъоци гъос нукъар гъос хайратал, ман нужер сагӀаталъ нахъе дир хӀай течӀо, тӀаде цеце. Дица гьазда нужеда килихъа тейдулар. Дица гьан цӀуни цӀунула гьал, дида цӀуруги гӀаммахъ лазим букӀин вуго, хӀархь бакӀинаб. Гьедин хьихьар разил цӀар тилъиявула. Гье, щванищ? Телмин. Гьанже гьавар кесаб телехалзаби. Хадусан цинги, иншаллагь рахман, бицина, нужеда гьаб гӀемер хьуге, гьадин цо раркьа щун-щун, гьадин жаниб лъун-лъун, щай бицун гьабин абун, ракӀ ккуге, гьаб гьадин бицине къараб бугаб, гьалдаса цӀикӀкӀун бицине къараб бугаб. Нилъер вуго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Нилъеда нилъер Аллагьас лъазе ккеларищ? Нилъер аварагасул нухтӀаса гурони, нилъер алжан гьечӀогури. ШапагӀат аварагасул жаб унгурго, нилъер кис алжан нух букӀунеб. Гьединансинги, гьев аварагас щиб бахъараб галил лъазе ккела, гьев кӀалъарав чи лъазе ккела, гьесда цо хъуруги, гьесда анчӀаруги, тӀирихъ гьесул мукӀа лъазе къарун лъеда. ГӀалайгьи афзалу ссалату вассалам. Тана гьалда, алхӀамдулиллагь.